Vamos a hacer unas pruebas aquí en este, porque después que me di la compresión, ya no arrancó para nada y no hay chispa. Entonces, como yo trabajé en la agencia de Honda, esto me los puedo de memoria, los colores. Este es el control de la computadora, el amarillo con verde, y este es el positivo que alimenta la bobina y el módulo encendido. Entonces vamos a verificar corriente y vamos a verificar el control de la computadora. Voy a tener los dos canales, vamos a poner grabar y un colega me va a ayudar aquí. Vamos a vaso. Dale. Ok. Y aquí tenemos la grabación. Podemos observar que la computadora está haciendo bien su trabajo de controlar, y la bobina, vamos a ver aquí, completamente hecha corto entre la inducción del primario con el secundario, miren, sin quitar nada, sin desarmar nada, miren. Coincidencia que falló aquí con nosotros.